Je vais maintenant attaquer avec mes Outriders. Ils vont évidemment se tourner dans le bon sens. Ils attaquent avec leurs épées tronçonneuses Astartes. 4 attaques et 3 plus pour toucher. Ok, comme ils sont 2, ça fait 8 attaques, non? 4 attaques par Outrider, donc 8 dés, 8 attaques. 3 plus pour toucher, j'ai un raté. Ok. Ça te fait 7 touches là. 2 endurance. 4 en force, Oui, donc là c'est... 2 plus. Tout est touché, il y a 1 de pénétration d'armure. Ah oui, donc je ne peux pas du tout... Ah, ça fait mal. Ça fait 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 de dégâts. Mais ils ont 8 points de vie à tous les deux. C'est ça. Il n'y en a qu'un seul qui meurt et l'autre qui prend 3 de dégâts. Il lui en reste 1.